Inut arta ningkan pho pinso a-oso aphan Doctor Habe Teron agari katevar abangphu kapatong. Chiti niphai 12 porphai 12 malom apor Diphu Rongkhelan Serlongjon kedam atovar KG School adung her along mile throksi Sedeng Terang amekar Harim Terang asopo Don Bosco along UKG kacharli bom ningkan pho pinso a-oso Sarchiki Terang aphan ahir ingtang rak pen Doctor Habe Teron agari kevek mate Doctor Habe Teron a-driver Rajiv Teron kapatong tekang. Oso aphan kepatong tekang ahir kangtang rak ajok menmen thur-un-edetsi alam anta avedetlo. Bonta isi manghu meme alam Doctor Habe Teron a-driver Rajiv Teron bangso a-oso aphan patong tekang phit anta thang matha thepinsi damjui. Kepatong tekang vek agari registration number lake AR11A8653. Lapen kepatong tekang vek abangphu amen lake Diphu Lumding Road 3 kilo asor Harsing Teron lapen Homra Terangpi atum asopo Rajiv Teron pusi pangthekpon. Lapen Rajiv Teron lake Doctor Habe Teron alongsi gari kevek lapen driver kedo puta pangthekpon. Tangte ahokpet alam kesung kephovek asarpi lapen asarbura pen alamthe arju-ik sinang. Nangli men koson iklo ne? Neli men Harim Terang. Apu neli hem asor ke Martha Teronpi. Dak arong ke koson ne? Asor arong amen ke Sedeng Terang arong. Pini nanglitum kesung kepho pu alam aputhak nangthanpre pen pachini-ikji ma? Oh, pachini-ikji. Lake pini la neli sopo dak school Don Bosco alongsi dun. School chuti et pen nelitum akaprek avar akam dokok masi la kevor damlo. Laso kevor dam ahut osla neli, pini neli hem asor along dunjuilo, ma neli hem asor ta amethang akam dokok masi la oso aphan bang respond chen un-edetlo. Amatsi a-oso bang oso pulote kechokche kedo pu tema. Mentune lapu elongvet ke orher ke un-edet. Amat oso bang pu ke katlo. Hala KG school pen kevang bon alanglitum ta. KG school pen kevang amat gari laso a-road ke kepachat nai adim ke kali. Athe dak ke tovar lake the-o ta kali. Ako monit ta chelat-o. Lake jam-o, alang ta chinilo. KG school alongsi padun bon alang asomar. Sita alang la-an chini pulote pi apotsi la public road along le la-an kepachat ma. La oso ke to kechokche dopo alang chini nai pulo. Ako gari patonglo, patonglo, patong ta thang khobor dang chen un-e. Sangse ma? Sang ta sangse. Hang, hangdunlo. Oh, no, hang ta hangdunlo. Sunkang nai pulo, nong en arju ta arjuje. Public ta hangdunlo amat, monit abang ke gari pachat ma kathujui jan. Kathujui ya. Oh, kathujui. Gari ke pangtang uri. Pangtang-o, kepachat pensi bang. Labang ke jok ta theklong ho ke hadak pangtang kepachat pensi laso aphan ta keparolo dia lang. Oh, kalang. Non nangli hem oso bang koson ne? Non bang ke amo nelitum medical ponlo he. Medical college pen pini ison a-report bang en unlo, sita ison bang en un-edet la, CT brain bang keklem un-edetlo. Nelitum rideng along tangka avedet ajoklo he. Kero ke aphu tong kero ma? La aphu along bang ke kanglun jat dokoklo. Bong bek along bang ke apok along. Apok along si ketong le lapu patong phiti pangjak philo. Oso bang ke non aphu pine kang-o pine lason do ma? Oh, lason do kang-o. Amek ta sa-o do jale ama kang-o jalo. Oso bang ke sodak pen chethan do ke di? Sodak pen chethan. Tongdet pen thurphit un ma un-e oso bang ke? Mane lapu rungdun jalo. Thurphit un-edet. Oh. Lam nangji pen lo. Lam nangji pen. Lam pen tame gari driver bang ke sang na sangse. Sangse. Kathilo. Gari pine chini ma nanglitum Hemphu komatne lapen chini? Hemphu bang chini jalo, nelitum ke la kesung kephovek atum ke la kesung aphan si chelang ronglo tema jo. Amat kesung aphan chelang ronglo, hopu bang ke che-respond chen un-edetlo. Anta la public atum nangkerapdun pen nelitum aphan hang ta hangdunlo to alanglitum aphan he. Ta sangse jalo, alanglitum aphan pachat jalo. Non ke nanglitum keso chelang nai, ma koson pine kaningje yumi hangdun ma nanglitum? Mane alang jongsi alang asomar kachinghon thonthon nelitum ta asomar aphan chinghon dukpo, nelitum ta khorcha kedo-o ke kali, derpot alang ison son ning cherapdun pusonte jalo, mo pen son ke alang nangpasangdun pen agari pen le medical nangchethondun batai ison ke nangcheraplo he. Noi lapu ta kalidet. Masi alang jongsi pine nangcherapdun tum son nangcherapdun pusonte pu jalo ti nelitum abang ke he. Me chetong la chetong longle pilang ke. Isi agari abang ke Swift agari. Ante nanglitum laso aputhak pine thana pine hai report pidamlo ma? Pipe. Report pipe mane nelitum ta monit jan pu kachematha pu he. Doctor ako atum ta report pinai ma pu alam. Nelitum abang ke ne oso le serious thulo pute dam nangkok pu nelitum ta. Athema halaso apran alam ta dokok mati. Non amat ke neli ke serious angdeng si kedolo di. Puson lo. Tangte nanglitum abang ke alanglitum ahin pen nangrapdun nangji ma nanglangdun nangji pu tong puji ma? Chelangdun nangkok pu labang ke. Patong kangtang dalo mati. Kedo ta kalidet kalite mane nelitum ta chelang ta thangthe. Te keduk pu masi alangtum abang nangmatha kang nangkok pu dalo nelitum abang ke. Mane non laso Pomor Jibon Adopai kecho pen ne keso tame telo, ne kachorot, surep, surup, ta an kecho thekthe ta dukti. Kelang an ta kelang lo staff, ke laso Pomor Jibon. Ini lo. An ta ini ta lo, ke.